Kay Rala Xanana Gusmão fó agradese ba Governu Repúblika Populár Xina ne'ebé tulun ona konstrusaun Estadu no nasaun durante ne'e. Iha sesta-feira, loron 23 fulan Setembru ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hala'o enkontru bilaterál ho Prezidente Repúblika Populár Xina, Xi Jinping, hodi hametin liután lasu kooperasaun entre nasaun rua ne'e. Primeiru-Ministru hato'o agradesimentu ba Estadu Xina ne'ebé sempre apoia governu Timor-Leste durante situasaun difisil, liuliu bainhira tempu funu naruk ne'ebé Timor-Leste hasoru. A China foi sempre o grande apoiante de Timor-Leste durante os difíceis anos de guerra. Este é que foi muito importante. Depois de ganhar a guerra, ser o primeiro a estabelecer relações diplomáticas é menos importante, porque a guerra foi terrível, 24 anos. De forma que temos a China no coração. Aleinde ne'e, governu Timor-Leste mós asina parseria bilaterál iha tinan 2014, ne'ebé abranje amizade no viziñu di'ak, hodi relasaun bilaterál no hametin kooperasaun di'ak entre rua ne'e. Esta oportunidade, senhor Presidente, quero lembrar que em 2014 assinamos a parceria bilateral abrangente de amizade e de boa vizinhança. A partir daí, as nossas relações tornaram-se cada vez maiores. É isto que está a acontecer. Mas, assim como o senhor Presidente mencionou, que voltei ao governo por causa da confiança do nosso povo, é verdade. Porque, como país novo, cometemos uns erros. E agora No iha enkontru ne'e Timor-Leste esperansa atu asina planu kooperasaun entre Governu Repúblika Populár Xina no Governu RDTL, kona-ba promosaun konjunta ba inisiativa Belt and Road, atu hametin no promove kooperasaun kualidade. Tanba iha akordu kooperasaun ne'e sei foka ba área haat maka hanesan revitalizasaun indústria, dezenvolvimentu infraestrutura, autosufisiénsia alimentár, no hadi'a meiu subsisténsia. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.